Gdje si? Daj vodku. Jednu vodku. Evo znam te. A ti je pravo ne spiješ. Daš jednu duplu i sebi. Ne slušamo pijene goste. Samo jednu. Žao mi. U redu. Svjetuje majka i brine se za me. Vodka! Ne može. Jedno! Ne može, ni prošli put nisi platio. Zaista napolje ne služimo pijene goste. Jej, Bogo, dragi budala. Ja volim želju, sa željom sve, ona pred željom, do pobjede. Daj vodku, Roki. Ne može. Što ne može? Ne može ni jedna, eto. Daj mi vodku. Ne može čovječe, ne služim pijene goste. Zaista napolje. Ja u koju god kafanu uđem ti, konobar jebo.